Osoro, Osoro, nomanyete naigure bobe sana. Inki ekebe Nomanyete- nomanyete ikaransa okorire igaa? bobe sana. Inki agokorera bono ogokosera ocha kwang'uma ninche? Nkomosaba ebite ikomi bioka nche gotonga iga aria ase twaremete ondina. Hi, gaki gesare, ng'o ogosaba ebite engaki buna eye na bono? Surely, ekabi Ebi- gotangana ekabi chiarenge kong'aira gaki Osoro. Inki ogokorera ebite engaki buna eye? Gose Inki o- ngotonga gaki ching'eni chiria chiamete Ora- riria Osoro. Okagete ritware korema iga inche na ebite ndengerereti? Tokorambori inki? Inki otagete chinsiaga otagete gose? Naende ekero omonto akorinire egento kiaye egesare tiga ngotebi, tokonya kwoga ng'a kwarinirwe egento, ekarakaria onyore ekiago otwarokire. Gose abwo nabo ngoekarakari korwa roche Naende nere togosaba na ebinto nere naroche ng'a tiga mosabe. Motige motige naende ekero kwarinirwe egento kwaragoka chinsa chinde, Nyasaye agosieke obire amirango agokoe ebi bi Inche naigure bobe osoro. Aye nomanyete nki Ogochaberia onkoreire bobe sana lakini naende nacha Ne- atome omwana. Nacha atome imwana riria aye gocha iga gochia gonsabera. Aye totwara nkoro mbe, naende bwango iga, wiki isato inye isano korwa igaa bono iga, nere ogocha gokorigia mwago, agosabe chinyeni bono tari ebite. Gaki bono osoro rende ng'ai ngochi korusia chimpande nsimeke? Tari mbande, chimbande chiri kwanza osanga nachi chiasaririe emegondo, omonto akorwa na ebisirani biaye bi chimbande chibwate ebisirani gose amario okoba amarwaire yaani, chiacha chiasaria nonye na ebinto mbiri kwama. Buna buna gwasoka gochia iga abwo gose omogeni naroche aa naende osokire. Mogeni ki oyio? Na egento kiang'ete omokingo ase omogondo aria ne neri twagenda ebarasa togatebiwa amang'ana amang'aini bobe pi. Egento keria gekorokwa one acre fund, riria nagekwanete lakini tori koigwa naye rahisi. One acre fund mbabwate estyle engiya ya ogokonya abaremi, naende babwate mpaka aba aba abakwende babarora ng'eire chi ebinto nareterwe igaa bono iga, kera egento gie chi chisukuma echi okorigia, naende tari ebite, obotu, ebie chisukuma, ebie chinyanya naretire, mpaka ebie chi ebi na ebianki ki barigete ng'a. Sukuma Amanagu. wiki. Sukuma wiki, Eh. sukuma wiki lakini bagachora eh nere chorire Eh, sukuma sukuma, wiki, eh. alafu eye naro bagachora Amanagu. amanagu, Eh. chinyanya, Chinyanya. ne chikaroti. Bono, ogete, chingaki chia ebite chiarire, ng'oche gosimeka ebite gotonga ebite. Lakini osoro ng'ai kwarusia chibesa kwachia kogora obotuo bwensi? Aye, ebinto tata biachenchiri, engaki eye, noroche buna ogotumia estima kwamanya goakana baadaye. Nabo orachore otumeke omanye goakana omanye gose oakane omanye gotumeka. One acre fund bare iga, gocha obwate ase okobeka ebinto biago, aye baakere esimi, naende babwate bakomoa obo, tari ng'a ogochi kobarigia etown gose korigia chiofisi chiabo nini nini, buna ogoakera omo okobaakera, babwate omwofisa bwa area yaino, buna oyo iga iga seito baagete mbabwate gose mbabere, agokoretera mpaka bwogo. Inki rende gaki osoro oganyete imoka boka Karatiga nagotebi naende esukuma eye omanyete esukuma eye naende teri kokota buna eria ende ya ebite. Alafu egento Terikoria ke noe makonde tebwati. Ebinto mbire biria bikoria esukuma korwa inse. Bono ntagete omobisa oyo antebi omobisa oyo ache bache barigereria mpaka ribarwa ontebi ng'aki, toganyarete obotu ani obe ng'aki bokorokwa obwoyo, nditakeire obwoyo boke tosimekeranie. Riria amaroba ande naro atari gotaka ama kwende lakini nkorigereria baka bare baka riroba. Bono igo nkoreta are obo obwoyo, tokomera igaa tata obo Imoka rende tobeke konya obotu. koboka boki iga aria osoro iga aria ase twatigareti. Bono twaroche abwo naende amang'ana ya ebite otige, ebite twarure ororo. Mata star 689 hash bwemanyi mono igoro ya One Acre Fund. One Acre Fund inaboresha maisha.